Better turn up, bro, blow it on up till I can't even think no more. Get ready to go dumb, then go more dumb, then we can keep it lit, let's roll. Let's, let's, let's. Kembali lagi di beta pung channel Rio Ratu Motovlog. Oke kaka dong, sekarang beta posisi di jalan mau masuk Ikan Foti kaka dong e. Ini beta berada su mau masuk juga di, dong bilang Kampung Baun. Lewat ini Ikan Foti dolo baru masuk Baun, bagitu si kaka dong. Ini juga dengar-dengar si ya. Beta dengar si begitu, karena beta belum pernah pergi ini tempat dan belum pernah pi di Baun. Oke kaka dong liat, nonton terus, liat ini kondisi jalan yang orang bilang Ikan Foti seperti apa, nah dia seperti begini sudah. Dulu na orang bilang motor oto dong lewat setengah mati, tapi sekarang ya su mempermudah lah. Dan orang bilang di sini tempat buangnya PKI, itu si yang beta dengar-dengar si. Minta maaf kalo beta ada salah di sini, be minta maaf e kaka dong. Jang mara ju, di sini beta pung kamera dia son stabil karena memang beta sengaja untuk supaya kaka dong tau ini jalan seperti apa dan kotong harus hati-hati di ini jalan juga. Memang beta sengaja ini kamera harus kas tenga dia begini, be son setel untuk stabilisernya itu hidup e kaka dong. Bae kotong pake ini jadi aman. Son talalu rasa. Metik dong. Oh, ini yang dong buang di sini. Hah? Dong buang PKI itu. Buang apa? PKI. Ini dong ni. Jangan lupa ju kaka dong be minta like, komen, subscribe, dan share kaka dong supaya orang di luar Kupang sana bisa liat katong pung Kupang yang di kabupaten ni seperti apa. Dan ini yang orang bilang Ikan Foti dong ni, ini sudah ni kaka dong. Tapi istilah Ikan Foti itu nanti kaka dong komen di sini supaya nanti baru pasti ada orang yang tinggal di sekitar sini akan komen juga. Oke, be minta terima kasih banyak. Stay terus di ini channel dan ini video, nonton sampe abis e kaka dong. Yo. Repo, Pak. Repo, repo. Yang pertama yang mana? Oh, e. Mana Petron di mana? Oh, dia sampe do sana apa, sirih pinang dolo ko do sana adat mungkin. Kalo tampa-tampa bagini. Iya, tampa-tampa bagini. Tampa-tampa bagini harus adat lah. Sonde bisa iko kotong. Iya, sonde bisa ikut kotong pung modern begitu. Tapi kalo kotong modern ya, di sini kan masih kental deng adat. Di mana? Keris. Woi, ma ini oto dong kalo tenaga kurang lai be iko sini. Oh. Oh, e. Asli ya. Oh, deng jalan tambus di sini. Oh. Putus. Oh, iya. Hah? Masuk tahun. Hah? Oh. Hah? Terlalu tinggi. Makanya itu, dia kan tinggi. Dia tinggi to, jadi. Oh, ya. Kalo Pante Puru lewat mana? Pante Puru. Pante Puru lewat mana? Pante Puru. Jauh. Mendung parah ni na. Weh, kayaknya son bisa sampe sana, enak. Biar katong pi di Ombai sa ko? Di Ombai sa ko? Atau? Hah? Ini semua hujan ni. Hah? Son tau. Wih, ini mau hujan besar ini, no. Tuhan sa. Hah? Baru pertama kali. Eno, hujan Eno. Lari sama di mana? Hah? Jadi lurus. Belok naik ini. Yang tampa jual ini nabas di mana? Deket sini jua. Ada nabas satu jua di sini. Oh, ada di sini jua satu. Lu bisa buka satu di sini. Hah? Oh, jauh, ah. Itu kan lari kencang. Tapi kalo hujan barenti, kita sapa cuma karena sapa. Bapakku ada di Jakarta na. Mana? Oh, ini nih. Ini lurus ya. Atau mau makan? Masa putar di sana. Oh? Oke, sampe sini sudah e beta pung konten yang untuk menuju Om Ba'i punya sampe di sini, dan beta minta terima kasih banyak kaka dong sudah nonton beta pung vlog ini. Terima kasih banyak ko basodara dong samua.